Bonjour Marcel Dondelinger, mir sinn hei zu Réiser fir ze feieren, an ech weess awer net ob ech soll feieren, dass de no 25 Joer an der Gemeng Réiser opgëss als Conseiller vun der Gemeng Réiser. Dat war net ëmmer einfach, du waars och ëmmer an der Oppositioun. Voilà, jo, iwwer e Véiereljoerhonnert an der Oppositioun, sécher, dass da waren déi Hauts et déi Bas, an heiansdo war et och ganz frustrant, a besonnesch war et awer uerg bei den, wann d'Budgete preparéiert ginn, bei den Budgetsdiskussiounen an esou, well mir dann als Oppositioun elo dergéint waren, wéi dat iwwerall ass, obwuel mer verschidde Saachen, dat hunn ech ëmmer, dat hunn ech all Kéier dobäi betount, wa mer gesot hunn, mir sinn dergéint verschidde Saachen, an all Budget si Saachen, wou ee kënnt derfir sinn, wat an der Rei ass, an aner, wou een ass. Positiv. Positiv derbäi, well dass, well trotzdeem hu mir awer dann, wa mer och do dergéint waren, wann herno Projete komm si, gréisser Saachen, an dat war am Intérêt vun allen Awunner hei, hu mir selbstverständlech dat matgedroen. Jo, mä Dir maacht elo Plaz, Dir sot 25 Joer géing duergoen, an Dir maacht elo Plaz fir eng jénger Fra, héieren ech. Jo, majo, dofir, ech hunn net, wéi et esouwäit war, ech hat scho virdrun ugekënnegt gehat, 25 Joer ass e gudden Ophänkert, an ech war fënnefmol mat an d'Wahle gaangen. Ech sinn och 5 mol op eiser Lëscht den éischte gewiescht. Dat huet mech ëmmer erëm, ëmmer erëm encouragéiert fir weider ze Du häss maachen. misse Buergemeeschter Jo, ma ginn. neen, jo, ech war awer eng Kéier esou wäit, dat heescht 95 bei de Wahlen war ech als Drëttgewielten, Drëttgewielte war ech du. Ech sinn awer net un d'Rei komm, well du gesot ginn ass, Den Här Dondelinger ass eiser keen. Ech hätt dat jo kënnen ufechten, dat war géint de Wielerwëllen. Si huet Majorz natierlech. War Majorz natierlech. Jo, keng Partei, wéi net wéi mir an deene grousse Gemengen. Voilà, do war nach keng. A wéi gesot, ech hätt dat jo kënnen ufechten, well legal war dat net an der Rei. Mee ech hu mer dat heite geduecht, Maach dat net, well wann s de als persona non grata do sëtz, dann hues de och keng schéin Zäit. Jo, mee op alle Fall war et trotzdem eng schéin Zäit, 25 Joer am Gemengerot, och wann een an der Oppositioun ass. Ech weess dat, et ass näischt méi Schlëmmes wéi an enger Gemeng an der Oppositioun ze sinn. Wou ech nemmi Buergemeeschter war zu Schëffleng, war ech an der Oppositioun, dat war och keng Freed. Ech kann dat also bestätegen. Mee mir wënschen dem Marcel Dondelinger elo, en ass elo net méi am Gemengerot, mee e bleift interesséiert un der Politik, mir wënschen him nach vill schéi Joren zesummen a vill Intérêt an ech si ganz frou, dass mer den Owend hei bei deeër schéiner Feier konnten derbäi sinn. Dat freet mech. Ech soen e villmools Merci. An, wéi ech gesot hunn, ech hu mir een Zitat, wat ech mer gutt verhalen hunn, dat hunn ech och gesot gehat, wéi ech elo am Gemengerot fortgaange sinn, dat ass en Däitscht, dat seet, Wer weg vom Fenster ist, schaut nicht mehr hinaus. Op den éischte Bléck mengs de, jo, dat ass jo eng Selbstverständlechkeet. Mee wann s de e bësselchen nodenks, da mierks de awer, wat heescht dat, schaut nicht mehr heraus? Dat heescht, du bass net méi derbäi. Du gëss näischt méi gewuer, du sëtz hannert der Fënster, du muss, kanns just nach nokucken, wat alles elo do leeft. An dofir fannen ech, dass e gudden Ausdrock an Déngen ass. Mee ech mengen, brauch jo net ëmmer bei der Fënster kucken ze goen, geet een emol eraus an da kuckt een, wat do lass ass, da A gesäit een dach. wéi ech dech kennen, bleifs du interesséiert. un alle Problemen an ech sinn och esou frou, de Marcel Dondelinger ass och ee vu menge groussen engagéierte Membere an der Associatioun Taiwan Lëtzebuerg a mir gesinn eis elo deemnächst. Also Marcel, all Guddes a bleif derbäi. Au Merci revoir. Astrid. Tip top. Ass gutt esou. Ja, wonnerbar. Hues du awer eng Emissioun gesinn.